òyìnbó ti sáyé dẹ̀rọ o. Ẹ̀wo ẹ̀gbọ́n yìí nísìn níbi tán ti ń fun táyà tá ń pè ní fọkanẹ́sà ònu kínní ẹ̀rọ tí yóò fi fun táyà náà nílùú òyìnbó. Ẹ̀wo kínní ni yóò fi sí inú kínní tá ṣẹ̀ṣẹ̀ mọ́ wa máṣíìnì púrúpúrúpúrú ẹ̀rí ó ti fi sí ẹnu táyà. Bó bá ti wò yóò lọ wo ojú mítà ìyún ni géèjì ẹ̀ yóò sọ iye tó ti tó. Ìfáàtì ayé ti lọ gan o àfi kéèyàn mọ́ dúró sójú kan o. Ẹ wo ẹ̀rí mo lọ wo ojú géèjì nù kò tẹ̀ ẹni tó bá tẹ̀ ti débi tó yẹ kó dé yóò dúró ni yóò ṣe pumpumpum yóò bá dúró ẹ̀rí bí tán ti ń tẹ̀yẹ géèjì tí wọ́n fi sí afẹ́fẹ́ tí wọ́n fẹ̀ sínú táyà nù gbogbo nǹkan ló ti yàtọ̀ pátápátá. Àfi kéèyàn mọ́ dúró o wọ́n tó bá lọ pé fọkàn ní ọ àfi kó wá mọ̀kúnmọ́ o.